Astagfirullahaladzim. Masya Allah, jorok amat nih orang. Waduh, duh, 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 duh. Nih buang kemana ya? Apa lu? Apa lu? Apa lu? Ini, waduh, mau diapain? Hah? Gua mau buang. Wah, sembarangan aja gua cakar botol rasa lu. Ini baju gua rendam supaya kotorannya hancur. Buset, gua pikir ini topo. Hah? Topo, topo baju kesayangan gua topo. Wah, gua rebes-rebes muka lu botol rasa. Jangan dong. Baju gua. Aduh, radang. Ini kenapa jadi penyakitan lu? Gatel. Tadi nggak apa-apa, hahiu aja. Masih ada satu bola lagi. Ayo, lagi nih. Ayo dua. Aduh, Mama kek, lu jangan dorong-dorong gua dong. Marah nih. Dorong-dorong, Pak Ustadz. Siapa yang dorong? Nggak ada yang dorong. Olela curang ya dari tadi. Ya batuk leh, yang ngapain leh. Harusnya kan ayah yang menangin semua tuh. Alasan, emang lu aja kagak becus. Assalamualaikum. Salah, apaan sih lu, Ben? Pada ngapain nih? Pada ngapain? Pak Ustadz, maaf ya Pak Ustadz ya. Ini penting Pak Ustadz. Sih? Mami Lela. Ada apa? Memang tadi ngeliat Entong lagi berduaan sama si Ipe. Lu ngomong yang bener lu. Beneran ini mah. Nih, memang ada buktinya. Lihat nih. Iya kan? Ucuk! Di mana dia? Itu di sono. Entong pakai baju badut segala tuh. Kurang ajar. Anak lu tuh ya kagak boleh lihat gue meleng sebentar. Langsung gebet anak gue. Dasar. Ayo cepat. Waalaikumsalam. Tong pakai baju badut. Masa sih? Ayo dong, kita liatin dulu. Ayo permisi ya. Ustadz. Oyok sana yuk. Tadi bulat gimana tuh, ayo. Oh ya, Tong, aku cari minuman dulu ya. Tong, tadi udah kagak apa-apa kan? Ipe! Bagus lu ya. Oh, jadi lu di sini berdua-duaan. Mak, denger dulu Ipe ngomong, Mak. Kita tuh kagak berdua-duaan. Ini buktinya lu berdua-duaan. Emak udah bilang berkali-kali lu jangan bergaul sama anak maling. Dia tuh gak ada masa depannya, tau gak? Kerjaannya paling banter online. Sekarang gak ada duit, dia ngebadut. Lela, denger dulu. Mendingan dia jadi badut daripada dia pakai dasi, tapi makan duit haram. Sini, Tong. Tong, kenapa Entong jadi badut kayak begini, Tong? Maaf, Mak. Entong nggak cerita sama Mama. Ya Allah, Tong. Mak tuh nggak tega, Tong, lihat lo kayak begini. Mak, Entong nggak apa-apa ya, Mak. Kerja apa aja, asalkan halal, Mak. Hitung-hitung buat bayar kuliah juga kan, Mak. Entong begitu besar pengorbanannya buat keluarganya. Aku makin kagum sama dia. Insya Allah, Mak, kerja keras Entong itu semuanya akan kebayar. Allah nanti akan kasih jalannya buat Entong, Mak. Supaya Entong bisa jadi insinyur. Supaya bisa bahagiain Mak. Lu gak bisa dibilangin banget sih. Udah Mak bilang berkali-kali lu jangan bergaul sama anak maling. Kagak bisa dibilangin banget sih. Mak dengerin Ipeh dulu ya. Mak tuh salah paham, di sana ada Erin, Mak. Gua kagak mau tahu. Gua kagak ridho lu deket-deket sama orang miskin. Ngerti gak? Astagfirullahaladzim, Mak. Ipe, yuk pulang bareng sama aku. Ya Allah, kalau Ipe bareng Erin, Mak bakal jelek-jelekin Entong depan Erin. Kan Ipe malu. Kagak usah, Rin. Erin duluan aja, Ipe sama Mak. Oh, ya udah kalau gitu aku pulang duluan ya. Soalnya aku mau nganterin keluarganya Entong dulu. Tante Erin pamit ya. Heh, kalau gua nggak punya akhlak ya, udah gua labrak tuh si Fatime. nih anak muda zaman sekarang. Mau aja dibohongin sama lelaki. Belum tahu aja tuh si perempuan. Kalau dia tahu siapa Entong dan keluarganya, pasti bangkrut mendadak. Udah ya pulang, cepat. Ya tapi Nggak ada tapi-tapi. Ayo. Topan ayo. Udah ayo, ayo. Abdul tadi di mana? Ya. Aduh, Bang. Oke, yang lain. Iya, Bang. Oke. Mak, Entong, Erin pulang dulu ya. Makasih banyak ya Neng Erin ya. Udah ngajakin Adul sama Topan main di pasar malam. Sama-sama Mak, Erin juga seneng kok bisa ikutan ke pasar malam. Terima kasih Kak Erin. Terima kasih Pak Erin. Iya, sama-sama. Ya udah Kak Erin pulang dulu ya. Tong, aku pamit dulu ya. Hati-hati, Rin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dadah Kak Erin. Selamat pulang. Hati. Dul, Topan masuk duluan ya. Cuci kaki, ganti baju, siap-siap tidur. Gih, Iya, Mak. Iya, Mak. ayo masuk duluan. Ya. Tong, sebenarnya itu tadi Neng Erin kesini mau nawarin lu kerjaan. Tapi dia takut lo tersinggung. Makanya dia nyuruh emak yang ngomong ke lo. Jangan tersinggung ya. Maksudnya Neng Erin tuh baik. Gak ada salahnya kan lo coba dulu. Iya, Ma. Entong ngerti niatnya Erin baik. Tapi besok aja ya, Ma ya. Kita ngebahasnya, Entong pusing banget nih. Capek, mau istirahat. Ya udah abis ini lo langsung istirahat ya. Iya, Ma. Ya, masuk ya. Bang Tong mana? Masih tidur, Mak. Ah, nggak biasanya. Biasanya jam segini dia udah narik. Panggilin deh, Dul, Topan. Iya, Mak. Iya, Mak. Bang Tong, Bang Tong, ayo makan. Bang Tong makan yuk. Bang Tong. Astagfirullahaladzim. Apa? Bang Tong panas. Duh, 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 panggil Mak dong. Mak, Mak, Mak. Mak, Mak. Kenapa? Bang Tong badannya panas, Mak. Oh? Tong? Tong. Astagfirullahaladzim, Tong. Badan lo panas banget. Lo demam nih. Kagak, Ma. Entong gak kenapa-napa. Ini kenapa nih bintik-bintik merah? Ya Allah, Tong. Jangan-jangan lo demam darah. Kagak, Ma. Paling emang cuma demam biasa doang. Ntar Entong istirahat, pasti demamnya turun. Udah kita ke rumah sakit ya. Mak khawatir, ntar kalau beneran demam berdarah gimana? Mak, Ma kan belum tentu DBD, Ma. Nanti kalau Entong udah pasti DBD, baru udah dibawa ke rumah sakit nggak apa-apa, Ma. Udah, Ma, nggak usah khawatir. Apa Bang Entong nggak mau ke rumah sakit? Kasihan sama emak ya. Rumah sakit kan bayarnya mahal. Yuk, pada makan yuk. Apa kayak itu ya, Mak? Makan deh. Mak, Adul sedih, Mak, ngeliat Bang Tong sakit. Insya Allah, Bang Tong nggak apa-apa. Udah cepetan sarapan, makan yang banyak biar lo berdua nggak sakit ya. Iya, Mak. Mak siapin kompresan dulu ya buat Bang Tong ya. Kalau mau main jangan jauh-jauh ya, jadi nggak susah dicarinya. Iya, Mak. Iya, Mak. Bagaimana ya abis ini kita cari obat buat Bang Tong? Emang obatnya apaan, Bang Topan? Topan nggak tahu. Kalau demam berdarah, obatnya apaan ya? Iya, yuk, bukan yang Liling aja yuk. Iya, Bang. Ntar habis sarapan kita ke tempat Ling-Ling. Yuk kita makan yuk. Duh. Buset. Astagfirullahaladzim. Masya Allah, jorok amat nih orang. Waduh, duh, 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 duh. Nih buang kemana ya? Apa lu? Apa lu? Apa lu? Ini, waduh, mau diapain? Hah? Gua mau buang. Wah, sembarangan aja gua cakar botol rasa lu. Ini baju gua rendam supaya kotorannya hancur. Buset, gua pikir ini topo. Hah? Topo, topo baju kesayangan gua topo. Wah, gua rebes-rebes muka lu botol rasa. Jangan dong. Baju gua. Baju gua. Jangan, Rim. Kata baju gua. Jangan, baju gua nih. Baju gua. Sesama pakaian kotor jangan berebut. Lu ngapain ngerebutin begituan? Hah? Maaf Pak Ustadz, ini si Samin, dia ngerendam baju, kagak dicuci-cuci, sampai bentek banget baunya sama kayak yang punya. Bentek-bentek. Muka gua cakar botol rasa lu. Sembarangan aja lu. Dengar dulu, dengar dulu. Lu ngerendam, tapi ingat ya, kalau ini sampai ngegenang lama di ember, Tuh. Nanti akan muncul tuh jentik-jentik. Itu yang menyebabkan demam berdarah, selalu tahu. Hah? Demam berdarah tuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kayak ada orang. Ini Oh, tuh. Ini. Loh. Emang bener jentik bisa bikin demam berdarah, Pak Ustadz? Bisa. Demam berdarah itu dari nyamuk Aedes aegypti. Asalnya dari situ. Obatnya apaan, Pak Ustadz? Iya, Pak Ustadz. Obatnya kalau yang tradisionalnya itu biasanya pakai jambu klutuk. Jambu batu, kalau bisa batu bacan. Bukan batu bacan, batu sungai Dare. Jambu merah. Bang Topan, kita nyari jambu merah yuk. Iya dong. Ini ngomong-ngomong kok tahu-tahu langsung ngomongin demam berdarah, emang ada apaan sih? Emang siapa yang sakit? Bang Enteng, Pak Ustadz. Enteng sakit? Sakit. Iya, Pak Ustadz. Demam berdarah. Waduh. Apa gue kagak salah denger? Si Entong kena demam berdarah.